Karbi Anglong Autonomous Council CEM Pen Students Day ke ho phutha KSA Pen Kachuro. Khat khatia long humpli ahem me chopide. Lahorijan petrol post along drugs ke neplong. Bhongkura Adap ke mia kardom nali tum dona phan seta minil hin pen pajireklo kardom pine Abirta ton pen arjeitha. Ingdeng troke praplia phong Karbi Students Association mahang ke thekarni mesen pen ke talon ke pachun ponlong lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang pen jakhong ni phaing kora isiar ni aphan Students Day pu ke hokona phutha KSA tirika mamai phu Thompson Rong pilapen claim bangatum pen kachoro lamthi pherangkya mayalong chepaklang pon Pherangkya mayalong Karbi Students Association tirika mamai phu Thompson Rong pipen lamthe ke jage jakhong ni phai ingkore si arni ingdeng troke braplia phong KSA mahang ke thekarni diphu rong supialong ke do sarsing teron langkong habe auditorium hall along ke talon pon mesen pen ke pachun pon long phuthak KSA claim bang mate KSA district committee pen chenglo aro arim ke do anatum kachetong dun pen mai mesen pen ke pachun pon long phuthak kachoro lamthe paklang pon Laban bangso maya long alohia man pen kache tongdun KAAC CEM Dr. Tuliram Bonghang maya long lam theke jai pon ke jakhong ni phai ingkora isi arni aphan ke non ke bangjilang arni pen ke Students Day pusi hok pondet pusi ningje Nisi katetia kan tu abang ke pilih orang ke tu Karbi Autonomous Council में ले isi pun po ये 21 langsung ajib logan ke ये 21 जुलाई ajib logan के student day langsung student day langsung declare हो tapi dia kan kalau tu masuk semua kami kelenggaran kami untuk kita kontribusi tapi dan Lapen Karbi Anglong Autonomous Council calendar along setame bangsor ni aphan ke hokpon pami puputa ningje pon la soputhak ningkarong alam thilo pusi KSA mai phu Thompson Rong pipen lamthi ke jaya hud ningje pon lapen phurki molong kai ke setame dober puputa ningje pon thu Chief guest as speech ki pon hud alangli theta nisi ka declare pondo jasmet pet Karbi Students Day la bangke Karbi lochar ya song tum ajak ding kluipen kematha ajak ding kluipen kari ajak ding kluipen kehang la Karbi Students Day la bangswar nita isi lo la so tengpen atumi ana bangke 64 aphoy mahange thek arni katalon la bangke ana jak ding pen maduda kematha bangwe Niltum Karbilo Charlie Asong tum batai memorandum pilo batai niltum ason niltum ke kihang pondo la solong ta along tin abatai tin kihang ponlong ta Karbi Students Day 21st July la sorni bangke la ke na hok along ta open pe niltum jasmet pe 51 points demand charter KSA pen la bangso ke mang along ta Karbi Students Day la bangke isi ke then nai a demand lo News report Longsodar Inti Karbi Anglong live Bogajan subdivision angkang khatkhati police station ke parlo Saraswati colony along ke damtang jakhong ni phai kore si aning ve humpli ahem me ke chopangjir thangan pinluposi Abirta ribdun long Abirta ke long dona tengke pato vejo por phai kebra minute klike ba por malom men ihum jia shira kulara hempen me ke thorbora jok humpli ahem abangke me chupi thailoposi chinipon me ke chokulara hem fuamen Surendra Verma Pran Krishna Devnath lapen hanakulat ashikul pen modisur posi pangthe labang solam karjulong pen Bokajan Fire Service lapen khatkhati police atum adimaklang along an palidunsi mi pamedunlo Sita non malom kikreng ang ajok malom sopor penta humpli hem pangjir thangan pinlo megi chohud hem marlo ke do hormu hortar peri kenang soralu hai hui pendang lok lak photok an bak nahok duno posi chini dunlong
me ke cho hut ko pai ke me pen monira tuma bangke thang arenga hu ke so abelang lapen der check usetami abhi me ke doan pa meblong pa misi kapre ga hema bangke me ke cho pen pa jok on long do bokajan pen ananterang Karbiang long live Jakhong ni phain kora hiniar ni ani kangsam por phai ke thomra minute like bra pho malom dilai police station ke parlopon Lahorejan petrol post along special naka checking asai ke dengpon Labangso kiri ka khoro asai ke dengpon bo mahut Imphal rong sopi pen ke bang Swift Desire car registration number MH02C P0942 of Han CRPF C/20 Battalion Assistant Commandant Ravi Gill OC Dilai IC Lahorejan Petrol Post Lapen Police Station staff atum chelang pet pen kiri ka khorok donahur narcotics Nifer Ahmed Khan Gill Boko Akera pen Regency morphine homni along Lean Isira gram thomke rapkho lapen simplex tablet mul thomke rahini lapen tangka kereng suri plike brake thomra pharo phoan ari deng pen nepon longlo Kachingnang check abang photuma men laki Mayang Imphal Manipur Asor Chejam Hefajuddin Artanikan Inkorener Kep Apo men Fajur Rahman lapen Malhargard Mansor Madhya Pradesh Asor Nasir Hussain Artanikan Plike Rahini Apo men Karim Hussain pu pangthek ponsi banghini aphan nepon long cheklo Karbiang long SP lapen SDP bokajan kapin khat pona teng pen si kadok ave asai chepari teng ponlo keton ke lang atum pen ke pachini pona teng ke labang swa drugs Madhya Pradesh an ke pon jalam do bosi nang pachini duntu Bijoy Rong Peace report Karbiang long live Jakhong ni phain kora hiniar ni Directorate of Vigilance and Anti-Corruption asai kamatum Bongaigaon Dhubri Jila Parisara longa Chief Executive Officer mate CEO Biswajit Goswami hin pen sai ke pachun PJ phan tangka kirung lapen ke chopang limpo Abirta ke longa teng pen Bongaigaon long ke do Sangram Niloi pa hemalong kirika khuruk damasai ke dengpon padolo Chief Minister's Anti-Corruption and Surveillance Wing laban police asai kamatung chelang petpen labang so kirika khurok damasai ke teng ponalong Biswajit Goswami apiso men pen kikim ponahem sangram niloi polong ghonta krehini dokai an kirika khurok asai deng ponlo laso hut diwan pa hem so along kirika khurok ke pado ponahur ongdung ser lapen kuti hini ra lak thom ke isi dokai atangka ne ponlong lo for exam bank passbook truck lapen Biswajit Goswami bank statement along dihin asai sikpit pusetami angthek long ponlo Abirta kiri ponlong atengke Biswajit Goswami hin pen pregjam long khri selong long leka chalai pon sitami du labang solong le long thedung market complex sitami ki kimpon du kwang the ki long pon dolo kiri ka khro ga sai ke deng ponang ko athi lake ke damtang ja khong ni phain kore isia ni Directorate of Vigilance and Anti-Corruption hin pen Dhubri Jila Parisad Biswajit CEO Goswami lapen Assistant District Program Manager Mrinal Kanti Sarkar aphan tangka ke hang lapen ke chopang lima jo nep ingnang pon erphilo Jila members atoma phan government scheme along pen developmental projects asai nang pachok pipo pa men pen suri thom kep atangka ke deng pona hutsi atangka pen nep ingnang pon cheklo Directorate of Vigilance and Anti-Corruption abitung atung Pinang an ajir kidinga po pen rat lapen Jila Parisad klembang atuma hin pen Goswami lapen sarkara puthak lamphoi ke longa phai duk tik anlo alang nitum song atangka ke klem itap lapen ki chopang lempo akoi serami ke jong pon dolo Abirta kiri pon thulong atengke alang nitum bangkini Jila Parisad long sai ke doan along setami tangka long li ulotante sai ta pachun pipon pedati busi Abirta ripon long Stadex report, Karbiang live. Pinera Abirta ke ponsi kang tonik lo.